international community r uore ekkán request. Kiyólla hoilé Arkanor mazé bana añáráre military junta ye genocide goijjé dé no. NLD yó fúañti asé. Bana NLD, NUG government e no. Eddíkka hozan Buddhist, hítara ó asé. Bana hítara no. Hítara ziín self defense buli hoi nam diyaré, e sontorajor dhá eggúa tuillé, híba yó goijjé. Ehón fura world e toi IIM zaiyaré bana military junta data collect goijjé dé. Añára Ruáingaré mass grave goijjé dé, mane massacre goijjé dé. Ei military junta ttún aró beci hétolla er uore, NUG r uore, uggúa héndilla odode IIM or dhoilla international independent toi investigation team uggúa Bormat Arabbat diyaré ekkána hé mamlagánoré todonto goríbolla buli aññí fíriyó fura world ore request gorír. Ehón añáráre Arkanor mazé sorkar nai dé hétolla ehón eiye mone hoódde héndilla torture gorér. Hétolla buli fura international team age temporary óileyo Arkanot uggúa self defense olla yáto Ruáingare protection dibolla uggúa dhái tók gorí don sá. Asé dé maincór jannan basaibólla, bana Ruáingare zulum gorédde tó no, other ethnic minorities in Arkanot asé, híinore aró beci gorér. Hétolla hítara yó, hás gorí Cíyang, Polowar elaka Cíyang, hítara yó R2P request gorér. R2P dibar agottún óile temporary uggúa dase endilla ziínoré asé dé maincóre rescue goríbar, jannanoré basai loi faribó, Ruáingar adde ethnic minority héndilla uggúa team on the spot immediately di felaibólla buli aññí fura duniyar community re request gorír.